Kevangde, labangso cholon pon along atum angdeng do, labangke itum cake kangthanpo. Happy Labour Day! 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 To, anke ilitum labangso ake ingthan lo. Ilitum dolo ta, dak kachetong arat atum le chopon phui le dam re. Lake chebak thai pen itum. Anpen alangli lo nangpon Secretary Terangpi Bai ini aphanta choro lo. Anpen Chamber of Commerce General Secretary alangli Hanse Sangho aphanta choro lo. Lapen Vice President alangli Teron Sangho aphanta choro lo. Lapen alangli Bangsa Sangho aphan bang angtan nangsi vang nangkoklo. Itum ladak union kachinine. Biang lo so sitame aphai che. Labour Day katalon along abang nelitum aphan chophalo lapen nelitum ta bidi sore thanlo lapen non kevangji lapu-an si ako pini labangso dak Dongkamukam Langhan Playground along sitame labangso aningkan pini abang dak si patalonlo, tame aningkan mo kevangji aningkan abang along prek patalon aphan sitame nelitum bidi sore tame pidunlo lapen ako non abang nelitum Chamber of Commerce pen tame cherapdunpo pusi nelitum alanglitum aphan lamchak pikanglo. Kachiningri lapen nelitum chingki chethan long rappetlo pulote penang asai ke ilitum Karbi Anglong arat sitame kadokave isivet kedoji aphan abang itum klempon long raprapji pusi nelitum ke ning kethepon kedo. Seta alanglitum aphan nelitum kachiningri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chiningri ke ilitum la skill training center abang ke nangji. Lapen ke ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council along department do nangji. Athe ilitum jongsi labour department dolo pulote ilitum Karbi Anglong arat atum sitame bahera mate angtan kachongdat atum sitame ilitum akejok doji. Jongsi ilitum labour department jongsi dolo pulote ilitum ladak media atum pen chenglok, lapen ke organization kedo-an atum pen chenglok, lapen ilitum lak keduk kelak arat atum sitame ilitum kachethan, kachepekong, kachepekengpon lahai avarsai ta ilitum labour department jongsi dolo pulote ilitum ingthurpon unji, lapen ke labour department le dolo pulote ilitum industry ta dopo, lasi industry kevan, political